Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg, tsoom fans txhua leej txhua tus nyob rau YouTube thiab Facebook qhov txhia chaw nyob rau txhua txhua lub teb chaws. Txawm tias peb nyob ib leeg ib lub teb chaws, nyob ib leeg ib qho los, peb niaj hnub tuaj mus sib ntsib, tuaj mus sib tham peb ua si. Koj mloog kuv piav, kuv mloog koj piav. Zoo siab hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej. Kuv muaj ib zaj dab neeg uas qub qub puag thaum ub lawm coj los piav rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws los mloog ua ke. Puag thaum ub os, Yawm Saub tsim lub ntiaj teb no los lauj, ces muaj ib zaug ces dej nyab thoob plaws lub ntiaj teb no, ua rau tej nroj tej tsuag, tej xyoob tej ntoo, tej tsiaj tej txhu tib neeg raug puas tsuaj puas ntsoog tag, ces yeej tsis tshuav ib yam dab tsi li. Tiam sis tau ntau xyoo tom qab los no, Yawm Saub kuj tau tsim tej nroj tej tsuag, tej xyoob tej ntoo ua ntej. Tom qab Yawm Saub tsim tej nroj tej tsuag cia puv ntsuab xwb xiab puv roob puv hav tag, Yawm Saub ho mam li los tsim txhua tsav txhua yam tsiaj uas muaj siab muaj ntsws thiab tsim tib neeg tom qab. Yog li ntawd, thaum Yawm Saub tsim tau tib neeg, tsim tau txhua tsav txhua yam tsiaj nyob rau hauv ntiaj teb no tag, ces muaj ib hmos lauj, Yawm Saub thiaj li tau hais rau Yawm Saub tus poj niam hais tias, Koj niam, zaum no kuv yuav tau sim cov tsiaj thiab tib neeg seb tus twg yam twg yog yam tsiaj zoo. Tag kis mas kuv ua txhob tuag na, koj muab kuv tus zam rau ntawm hauv plag, mas koj mus hu txhua tsav txhua yam tsiaj tuaj nyiav kuv na, thiab mus hu tib neeg tuaj nyiav kuv na. Yog li ntawd tag kis sawv ntxov, Poj Saub thiaj li tau muab Yawm Saub tus zam tsuag tsuag pw kiag rau ntawd tag, Poj Saub thiaj li ncaj qha mus xa xov rau txhua txhua yam tsiaj nyob rau hauv ntiaj teb no thiab xa xov rau tib neeg hais tias kom sawv daws tuaj mus saib Yawm Saub, tuaj mus nyiav Yawm Saub. Yawm Saub tau tso peb sawv daws tseg lawm. Yog li ntawd, Poj Saub kuj rov qab los tsev lawm. Tau tsis ntev tsis pes tsawg nas this xwb, tej tsiaj tuaj txhij vij vog. Cov yus tuaj txog ua ntej yog cov tsiaj muaj tis, lawv muaj tis ces lawv tuaj txog ua ntej. Thaum lawv tuaj txog ces tus twg tus nyiav hais tias, Niam, Yawm Saub, koj tuag lawm es ntshe peb yuav tau zoo. Tus tsiaj twg tuaj los tuaj txog los nws nyiav tias, Niam, Yawm Saub, koj tuag lawm ces peb yuav tau zoo os. Txhua txhua yam tsiaj tuaj nyiav, tus twg los tuaj nyiav los yeej hais lo qub xwb, ua rau Yawm Saub meem txom heev. Yawm Saub mas xav sawv tsees los nthe lawv xwb, tiam sis Yawm Saub kuj ua thiab vim tias tshuav neeg tuaj tsis tau txog. Yog li ntawd thaum cov tib neeg tuaj txog tom kev, thiaj li tau tuaj ntsib Vaub Kib. Vaub Kib hla tsis tau yav cav, Vaub Kib thiaj li tau thov cov tib neeg hais tias, Thov nej pab tsaws kuv rau yav cav sab tod es kuv yuav qhia nej mus nyiav Yawm Saub. Thiab muab Vaub Kib tsaws hla yav cav sab tod no. Ces Vaub Kib thiaj tau hais rau cov tib neeg hais tias, Nej mus txog nej quaj luag lawm, nej nyiav hais tias, Ntuj niam Yawm Saub, koj niam zoo tam li peb txoj sia txoj pa, yog koj tuag lawm es peb yuav ua cas ua neeg nyob? Vaub Kib thiaj li hais li no rau cov tib neeg kom cov tib neeg mus nyiav li no. Yog li ntawd, tom qab Vaub Kib qhia tas cov tib neeg thiaj li mus kem nraim nruam mus lawm. Thaum cov tib neeg mus txog, cov tib neeg thiaj li quaj haw lawm thiab ncaj qha mus nyiav tias, Ntuj ni Yawm Saub, koj nim zoo tam li peb txoj sia txoj pa, es yog koj tuag lawm es peb yuav ua cas ua neeg nyob? Tom qab cov Hmoob nyiav nyiav ntseg kiag, ces Yawm Saub thiaj sawv tsees los nthe ib suab nrov nrov, ua rau tej tsiaj txhua txhua yam tsiaj thiab tib neeg mas ceeb yoob tag nrho li. Saub thiaj li tau hais rau cov tib neeg tias, Suav txij hnub no mus, kuv tso cai rau nej tib neeg noj cov tsiaj no txhua txhua yam li na. Yog li ntawd, thaum Yawm Saub tab tom hais li no rau cov tib neeg, Npau Kib hawv huav tuaj txog nraum zoov, Npau Kib thiaj nkag kiag los tsev, ua ntsej muag piam tas rau Yawm Saub. Npau Kib thiaj li nug Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, es yog kuv ne, yuav cia neeg noj los yuav ua cas? Yawm Saub hais tias, Npau Kib, koj tuag tom qab tsis hnov koj nyiav ces kuv tsis pom qab txwv txiv li cas. Yog tias tib neeg xav noj ces tib neeg noj xwb. Yog li ntawd Npau Kib chim siab thiab npau taws heev. Npau Kib hais tias, Kuv tiag kuv qhia lawv tuaj mus nyiav xwb, ua cas thaum kawg lawv, Yawm Saub tseem cia lawv rov qab noj kuv thiab? Npau Kib thiaj li chim chim siab los txog niaj hnub no. Tos luag tej laus ib txwm yeej piv txoj lus hais tias, hnub twg yog Npau Kib tos tom tes lawm, yog xob tsis nroo Npau Kib yeej tsis tso. Qhov no twb vim yog Npau Kib tseem chim chim rau tib neeg los txog rau niaj hnub no. Yog li no, zaj dab neeg no thov muab coj los xaus li no. Kuv ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug Neeb Lis uas koj sau zaj dab neeg no los rau kuv piav. Txawm hais tias kuv piav tsis tau zoo thiab tau li cas tsis ntxaws li koj tau sau los, thov koj ho zam lub txim pub kuv thiab. Tom qab no, yog tias leej twg ho tuaj mloog los ho pab nyem qhov subscribe rau kuv thiab. Muaj lus ua koj tsaug ntau ntau.